rohani supaya mangat rôh lam syeuruga. Jadi ureuëng nyan dua, kana keu idéh, ayah dengan, apa kheun, ibu dengan ayah, keu lhée dengan gurée. Ureuëng nyan ban lhée, meubék tadeuet-deuet. Meunyo na salah, meuáh talakée, pi miyueb ulée tacôm bak teuôt. Ha, lhée droe tukang seulamat. Peutama ilée watée geujak lamar tanyoe ka geumé hinan simanyam. Kheun peue ranup tho, peue ranup basah. Ha? Nyang ranup basah berarti ranup biet-biet geumé. Nyang ranup jih geujok méuh meudua manyam. Nyang ka geujak seulangké geupeugah, "Hai, inoe di meulasah dayah na bungong, peue kheun cukôp mangat bée ipot keudeh u gampông kamoe," geukheun lé seulangké. Até ureuëng hana muphom, pat bungong meusibak tan. Hai maksud bungong, ureuëng inong, mubée keudeh bak kamoe nyang keujeuet meujak teuh neujak pastikan peue na bungong nyoe. Oh teukidi na reuncana keuneuk pageue bungong nyoe, nyang bék sampoe diganggu lé hama-hama peungganggu geukheun. Nyang ureuëng muphom, geujok jeuet méuh dua manyam, ka dua manyam ilée, ka jeuet tasok diajak. Kan? Alheuh nyan ka geubloe bajée teuh. Nyan alheuh nyan, geutamah lom ban geupeugah lé ureuëng nyan, "Hai jeulamé inoe, 15, maka geujok dua manyam, tinggai 13 treuk, aman ureuëng inong." Alheuh nyan nafakah geutanggong lé lakoe. Nafakah lahé, yaitu makanan, pakaian, ya, udum-udum, kiswah, alat tanzif, udum-udum nan teupeu. RBC, aweueh bawang, capli gambé nyang ka rôh mandum. Ya, nyan urusan lakoe. Bék peurumoh jak mita sira blah dé rumoh, bék peurumoh jak lakée parang kapu, nyan jatuh martabat seorang suami. Nyan payah bloe, barang kecil bloe sit, bék teuk, "Ah, barang kecil urus sendiri," kheun suami. Nyan suami tidak bertanggung jawab, teuma geutanggong mantong hana geujaweueb. Ka? Alheuh nyan ka watée trok panen meuseujid geubloe bajée tayoe. Alheuh nyan nafakah beungoh seupôt kira, hana rôh aneuk, hana rôh gobnyan, keudroe nafakah. Meunyoe ureuëng kaya, nafakah lagée tradisi ureuëng kaya, meuseu suami teuh kaya. Meunyoe nafakah ureuëng seudeurhana, meunurot nyan laju. Nyang nafakah ureuëng gasien, meunurot nyan. Hanya nafakah baten, yaitu geupeubeuet tanyoe. Geupeubeuet, geubi iéleumé rohani, keunan tanyoe sajan na dua macam. Nyang peutama, jasmani. Jasmani nyang keu tuboh teuh. Ya, beuntuk tuboh nyoe, nyan jasmani geukheun. Ya ladum nan-nan keu jasmani. Alheuh nyan ata makanan rohani teuh lagée tabeuet nyoe, nyoe makanan rohani, nyoe nyang wajéb bi nyoe suami neuh. Teuma ka na kalon nyoe, peue kheun abati, ya, ka geubi lé gobnyan, abati muzakir, ya. Ka geubi gobnyan geulantoe suami droeneuh, ka geubi nafakah batin lé gobnyan. Nyan muphom nafakah batin, kon laén. Itu makanan rohani dan jasmani. Nyang keujeuet jih, gurée ngon ayah mandua nyan, peue kheun tukang didik. Nyang peutama, meunyoe ayah ngon mak teugeudidik tuboh. Watée ka deuk nyak pajoh bu nyak, watée ka kuto bajée, rhah bajée nyak, sôk bajée gleh. Alheuh nyan watée sakét, jak bak pustu nyak, jak rumoh sakét. Ha, geumé lé ayah. Alheuh nyan geuyue, "Meunyoe han ék ibu susah, rasa susah ku sinyak han ék ibu, susah mak-mak teuh." Nyang kan geudidik, ka raya tuboh teubiet-biet bak sagai sapo meuseue. Ha? Nyang soe peubuet? Buet mak ayah teuh. Jadi nyan tuboh nyang ka rayeuk nyan golom pasti tamong syeuruga. Untuk peutamong syeuruga kiban cara? Beudôh, suami tanyoe bi nafakah rohani. Oh, hana suami teuh hase keu nyang sibok peue laén, ya eu abati muzakir, bi nafakah rohani supaya mangat rôh lam syeuruga. Jadi ureuëng nyan dua, kana keu idéh, ayah dengan, apa kheun, ibu dengan ayah, keu lhée dengan gurée. Ureuëng nyan ban lhée, meubék tadeuet-deuet. Meunyoe na salah, meuáh talakée, pi miyueb ulée tacôm bak teuôt. Ha, lhée droe tukang seulamatkan geutanyoe. Tuboh ka raya seulamat ka rôh lam syeuruga, nyawöng teuka aman. Nyan. Jadi nyan tanyoe ureuëng inong aman. Keujeuet aman, na soe tanggong, na suami teuh. Nyang keujeuet suami yang bertanggung jawab. Jadi, Bunoe kon ka adil Allah, kiban adil Allah, yaitu kuragam le pusaka. Meunyo hana le pat geucok jeulamé nyan. Ya, untuk geujok keu geutanyoe ureueng inong. Ya, nyang keujeuet geukheun ladôm nyang ramé aneuk inong. Peue kheun, bahan ék mandum, tamong mandum geukheun. Jadi nyang nyan adil Allah. Ya, bèk peugah hana adil Allah, hana ék taloe ding lé tanyoe. Ka lheueh peugah lé awak Yahudi jameun. Iduek yue bak mé kan, Allah hana adé. Ka eu, bak mé ubé raya. Boh EBO. Bak mé, dari bak mé. Ya, bak mé iduek. Nyan nyang ka nyan cit, i eu bak labu. Ka eu bak labu bina rayeuk. Bak labu BO bak, iboh binoe. Ya, nyang hana adé Tuhan. Teungoh iduek-duek nyan, meurhot lé boh mé timbang ateueh ulèe. Dua meurhot boh mé. Adé Tuhan, untông boh mé bé boh mé, andai jih boh mé bé boh labu, ka phak ulèe lôn. Nyan, watèe tapeugah tanyoe hana adé, ha ék taloe ding tanyoe keuadilan Allah. Adé, pane gak peugah boh mé bé boh labu ureueng piôh inan reului. Mam nyang bé-bé nan boh, meunyo rhot watèe maté teuh. Jadi boh mé BO teukeudi rhot biasa mantong. Adé Tuhan. Jadi bèk lé tanyoe bagaih that taponis, meuta seumiké that ka peugah laju. Ya, seumiké lé. Ya, sangat penting seumiké. Jadi enteuk deungon taseumiké nyan meutamah keuyakinan tanyoe keu agama, nyan berarti tanyoe lagèe taibadat 70 thon pahala. Bèk tapike nyang hana-hana that peureulèe. Ya, nyang keu tapike nyan kiban muphom cara pike, yaitu tapeuhazir lam até teuh. Tapeuhazir lam até teuh deungon tatilik, tanazar. Ya, tapike. Ya, jih ngon até leubeh trang. Aci neukalon rumoh droeneuh siat ngon mata. Han deuh. Aci kalon ngon até. Deuh. Ha, jih ngon até takalon. Nyang keujeuet watèe lam kuburan teuk até luwah. Nyan teuk geubuka tingkap daripada syurga. Nyan deuh takalon nyan keubun syurga tameu'en-meu'en sinan cukup aman. Nyan meunyo gèt amalan teuh, maka lé geutanyoe meuyakin teuk, meuteuga teuk bak tapeubuet amal ibadah tukang bantu geutanyoe. Nyang laén siabéh woe mandum. Ngon teuh ék kuburan sagai jak, harta teuh ék sehat sagai, suami teuh ék kuburan sagai, nyang na sajan teutok amal saleh, laén mandum igisa keudeh. Lagèe tajak meunan tawoe, watèe tajak piôh nyang sidroe teuh hana sapeue na tamè, nyang na tamè lé geutanyoe yaitu hina, nyang na tamè lé geutanyoe yaitu leumoh, nyang na tamè lé geutanyoe bangai. Ya, lhèe macam tadroe teuh. Ya, bangai nyan peumbawaan dari droe teuh phon. Carông ata Allah bi. Nyang ureueng nyoe ka jeuet keu ibu TK, ka jeuet keu ibu SMP, ka jeuet keu keupala sikula. Nyan ata Allah nyan. Bèk salah-salah peubuet. Nyang watèe neujak peue na neumè. Na neumè. Hana kan? Bèk lé tapeugah S1 meuD lhèe hana. Ya, dudoe jeuet lhèe, D lhèe, peue teuma D lhèe, datang duduk diam dengar duit. Ya kan? Jadi, hana tamè sapeue pih. Nyang keuyue watèe tawoe hana tamè sapeue, nan cien sineuk geujak suet lé ureueng seumanoe. Ladôm cit ka jinoe kon kana nyang cien nyoe ka jok keu ureueng seumanoe lôn geukheun. Ya kan? Nyang ka hana cien-cien geucok. Na subang, subang, subang teugeusuet. Han jeuet tinggai meusipeue. Nyang jeuet ija putéh, nyang jareueng-jareueng bacut atawa peue keuh nyang teubai. Nyang keu nyan nyang tamè sajan teuh. Lagèe tajak meunan tawoe. Lagèe tajak meunan tawoe, watèe tajak hina teuh uroe nyan, watèe tawoe hina cit. Ukoran hina teuh, hai jeuet meujak pih bak teumpat tanyoe. Bèk lé keudeh bak kuburan hai jeuet jak meunyo malam, lam kama hai jeuet tamong watèe lheueh meuninggai. Ikheun lé ngon, hai, ka tamong, ka cok ija, ka cok meusala lôn lam kama. Aku jeuet tamong keu gua ruah. Anu, tawoe tanyoe ye. Nyang bah hina teuh watèe maté. Nyang keu payah seumiké. Bèk tapike tanyoe lagèe nyoe, leubeh-leubeh musém jinoe teungku. Teungoh saat nyoe sehat, saat teuk ka seusak, ka meuninggai. Saat nyoe bah lé lôn duek-duek ngon gobnyan. Teuma ban taduek-duek ngon nyan meuninggai teuh. Jih hana geukalon teumpat, dumpat meuninggai tanyoe. Teungoh tapeugah meuninggai, meuninggai teuh. Nyang keu nyan nyang peureulèe taseumiké lé geutanyoe. Jadi adé Allah. Neu kan aman nyan ureueng inong nyan geubi jeulamé, geubi nyan kana nit pusaka ureueng inong. Jadi le rot ureueng agam. Jadi adil Allah nyan. deuh taseumike nyan tamah yakin teulom, kok jai pahala. Nyang rata sagoe dan na pahala investasi amal tanyoe, meunyo tatu'oh peugét. Nyang ka, nyang keuh tapeuhasil lam até nyan, nyang ata seumike nyan ngon até jih. Karena na neukheun lé Allah lom, peue neukheun dalam firman-Nya jih nyang bicara teuntang harôh seumike nyoe. Ya, tiadakah menilik mereka itu, toh mereka itu kafir Mekah, ya, awak kafir Mekah, dengan mengambil pikir, peue hana seumike lé awak kafir Mekah nyang geukhitab keu awak kafir Mekah masa nyan. Pada mamlukah kerajaan di dalam tujuh peutala langit dan bumi, nyoe di dalam keurajeuen nyoe, nyoe langét, bumoe, nyoe teumpat seumike, nyoe ayat Allah nyang lôn peutreun nyoe. Jadi, ayat Allah kon Quran tok. Ya, nyan alam nyoe ayat Allah. Jadi, tanda keubeusaran Allah. Nyan teuka kalon.